Nyob zoo na, hnub no txog caij txog nyoog kuv rov qab los tham dua rau hauv uas ntsej muag tau xaiv rau sawv daws na. Thawj thawj lo lus no yog hais rau peb Hmoob thoob qab ntuj no na, nej yuav tsum to taub hais tias txoj kev ua nom ua tswv, kev sib hlub, kev sib pab nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no nws txawv nej lub ntuj sab Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb thiab rau lwm lub teb chaws. Peb cov Hmoob nyob Amelikas teb no mas nyiam nyiam teeb meem os, ntshaw ntshaw xav xav nrov na. Ces ob peb los no kuv hais rau tus tij laug Zoov Khab, tso rau lub ntiaj teb no sawv daws pom tij laug Zoov Khab. Kuv kuj nav thwm koj kawg, koj kuj yog ib tug mob siab rau Hmoob kawg nkaus tab sis koj pheej ua take credit koj tus kheej xwb na. Muaj dab tsi tshwm sim nyob lub qab ntuj no mas koj yeej nyob rau Minnesota no mas koj yeej ua tus ntaus thawj hlo xwb tab sis mas ua tsis mus tsis los yeej tos tsis tau tus twg ua dab tsi tshwm tawm ces koj yeej yuav tsum tau xub xwb xwb li. Yog mas kuv xav kom koj tseg sav tij laug Zoov Khab. Kuv paub tias Dais Thoj thiab lawv cov lus lawv hais rau cov ntawv tim Suav lub vaj tim na, lawv tsis yog hais txog Hmoob Lees thiab Hmoob Dawb no, lawv tsuas hais kom kho tus ntawv no xwb. Tab sis lawv twb tsis tau mus muab tsoo, tsis tau mus muab rhuav, tsis tsim nyog nej yuav dawb qhab puas loj npaum li no pob. Ua cas peb Hmoob yuav mus liam ua luaj, yuav mus rhuav yus haiv Hmoob lub npe tas npaum li ntawd mas? Tus twg ib nyuag ua nom mas sawv daws nrhiav tswv yim rhuav tshem tus ntawd xwb xwb li. Kuv tsis tau hais tias Dais Thoj no yog txheeb ze kuv, kuv yog kuv Hmoob Lis os na Zoov Khab. Kuv tus no twb raug cem ib zaug lawm tias kuv zoo li koj na. Kuv muaj ntsis zoo li koj na, lawv twb cem kuv ib zaug qhov koj dawb qhab puas rau Laus family no, lawv tias cas kuv phem ua luaj kuv mus dawb qhab puas Laus family. Kuv cem lawv hais tias nej saib zoo zoo seb tus duab hauv yog kuv los yog tus twg mas. Lawv hais tias hais tsis yog koj las, kuv tias nej saib seb kuv puas Zoov Khab no mas. Tus hauv yog Zoov Khab Yaj no lauj, kuv tsis yog Zoov Khab Yaj lauj no na. Ces lawv mam rov qab mus saib dua lawv thiaj tias, yog li koj hais tiag koj zoo li nws thiab ne. Kuv raug cem ib zaug tim koj. Mas kuv yeej tseem nav thwm koj hais tias koj yog ib tug tseem ceeb muaj lub siab hlub Hmoob tab sis mas koj muab hlub tau tsis yog lawm. Koj hlub credit rau koj tus kheej xwb, koj tsis yog hlub credit rau haiv Hmoob. Tos tsis nyog tus twg ua tsis yuam kev kiag xwb ces tsis haum koj siab ces koj yeej tau xub dawb qhab puas nrhiav neeg, dawb qhab puas raws neeg. Yog li no mas tsis ncaj ncees na Zoov Khab na. Peb ua neeg nyob ntawm Hmoob Lees thiab Hmoob Dawb peb yeej sib hlub, peb yeej yog Hmoob Lees ib yam nej, nej yog Hmoob Lees Hmoob Dawb ib yam peb. Peb hais nej lus nej hais peb lus, peb sawv daws lus Hmoob Dawb lus Hmoob Lees, peb yog ib tsev neeg. Peb sib yuav tau peb tsis sib ntxub. Tab sis qhov nyuag ntawv uas sau tus MOOB thiab tus HMOOB no ob qho no xwb tsis txawv txav dab tsi kiag li. Peb mas tsis muaj teeb meem yuav nyiam sau tus ntawv, tus ntawv Nyab Laj cab tsib peb twb tsis tau thuam na. Es peb tus ntawv Hmoob txawm sau tsis muaj tus H thiab muaj ntawd xwb los peb tsis muaj teeb meem, tsuas muaj teeb meem rau Dais Thoj thiab lawv ob peb tug ntawd, lawv personal lawv tham li ntawd. Tab sis lawv twb tsis tau muab rhuav tawm ne, lawv tham li ntawd xwb es sawv daws ho yuav mus mob siab ho yuav mus cem mus qas Hmoob Lees Hmoob Dawb thoob ntuj tsis yog na. Thiab tsis tas li ntawd peb cov Hmoob nyob rau txawv lav, vim li cas nej thiaj tuaj cuam tshuam txog qhov no na Minnesota na? Dais Thoj no nyob Vauj Ib na, cov neeg nyob Vauj Ib thiaj muaj cai cem Dais Thoj thiaj muaj cai hais Dais Thoj na. Es nej cov nyob sab nraud nej txawv ward number, nej txawv area na, nej cov nyob txawv lav nej tseem muab kam tuaj cem tib si na. Hmoob yuav mus ruam tas npaum li ntawd nyob lub qab ntuj no. Peb cov nyob Vauj Ib mas peb thiaj muaj cai hais Dais Thoj. Nej cov nyob nraud nej cem cem tau, nej tseem muaj kam yuav raws Dais Thoj tawm, nej puas yog nyob Dais Thoj zoo, Dais Thoj nyob mas nej tsis yog. Mas peb ua neeg nyob txhob phem phem thiab peb ua Hmoob na. Luag hais qhov twg nej tsum hais qhov ntawd xwb. Luag hais txog tus ntawv, luag tsis nyiam nej tus ntawv hais tias nej sau tus ntawv Hmoob Lees lawm, tsis yog luag tus, luag tsis zoo siab, qhov ntawd luag hais luag. Yog luag mus muab rhuav mas nej thiaj muaj cai ua plaub rau luag, nej thiaj muaj cai mus deev qhab muas rau luag. Luag tsis rhuav luag tsis hais luag lub tswv yim tus kheej. Yog zoo li ntawd mas peb tsis tsim nyog peb yuav sib rhuav sib rhuav. Nej puas pom tias niaj hnub no peb Hmoob ua dab tsi? Niaj hnub deev qhab muas qab teb qaum teb thoob Meskas teb no, deev qhab muas rov qab rhuav tshem peb cov Hmoob tas zaj tas zog xwb, ua rau luag teb chaws luag saib tsis taus peb, luag haj yam ntxub peb xwb. Nej tuaj xav hais tias lub vaj paj ntawd na yog Suav lub xwb na. Foom Hawj poj niam no yog Suav na, Foom Hawj txhawb kom Suav qhov ntawd mus tau xwb na. Es yuav nyiam sau ntawv Hmoob Lees los peb tsis tau khe na, Dais Thoj lawv yuav hais cas los peb tsis tau khe na. Peb paub tias Foom Hawj poj niam yog Suav, Foom Hawj txawm sau tus ntawv Hmoob Lees xwb los peb tsis hais, peb yog Hmoob ib yam. Hmoob Dawb Hmoob Lees los peb twm tau peb nkag siab ib yam, hais lus peb to taub ib yam, peb yog ib tsev Hmoob xwb. Es kom peb txhob phem phem thiab, peb cov Hmoob los ua ntsuas phem thiab. Niam Vaj Yeeb koj los koj tseg qhov hais tias cem kom Dais Thoj cia li lam tawm. Koj puas paub tias koj twb muab koj tus nus thaj yeeb, kuv tus tij laug thaj yeeb ntawd koj twb muab nws pus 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 niam no twb tsis muaj ntsej muag tshwm qhov twg, tseg koj lub qhov ncauj thiab niam Vaj Yeeb na. Peb ua neeg nyob ho ua ntsoos nkhaus thiab, yus pheej yuav nrhiav kev tom yus cov Hmoob tas zaj tas zog. Yog vim li cas? Yus muaj zog cas yus tsis mus khwv, yus tsis mus nrhiav kom yus nrov, pheej yuav nrhiav kev tom yus cov Hmoob tus twg ib nyuag ua dab tsi mas yaj lwj li Nplog hais na, ntshai luag tshaj yus pheej mus nrhiav kev rhuav tshem luag tas zaj tas zog. Peb cov Hmoob tseg thiab os. Qhov hais tias Meskas muaj ob peb phav kas moos yom, muaj Democrat thiab muaj Republican thiab. Yog li ntawd, yog Democrat tau los ua Democrat cov lawm no ces Republican yuav tau ntiav ib co Hmoob los tig tom Hmoob thiab lauj. Ces yus mus volunteer pab luag ob peb lub yus tig tom luag kom luag poob nom thiab. Peb cov Hmoob tseg qhov no. Puag Tuam Tshoj tej laus yeej ib txwm hais dab neeg puag Tuam Tshoj los rau Xov Tshoj los re hnub no. Niaj hnub no nej mus saib cov movie Suav Hmoob puag thaum ub mas, Hmoob rov qab tom Hmoob nkaus nkaus xwb, luag lwm haiv neeg luag tsis tom Hmoob. Hmoob rhuav tshem Hmoob nkaus nkaus xwb, luag lwm haiv neeg luag tsis rhuav tshem Hmoob. Txij hnub no mus kuv xav kom peb Hmoob hloov thiab na, hloov txoj kev lim hiam. Tos tsis nyoog ib tug Hmoob ua tsis yuam kev kiag mas tsis yog yuav sib hais sib tham kom to taub, nrhiav kev dees qhab npua raws luag kom teb chaws nrov kom luag qhuas yus no tab sis yus rov qab rhuav yus xwb, luag teb chaws tsis qhuas yus li. Es kuv tham li no thuaj pais li no rau sawv daws os, mas peb yuav tau sib nav thwm thiab. Nco qab ntsoov na, hais txog cov Hmoob ho muab tsam no ho muab hais ntxiv rau cov lawb dab thiab cov tsis tau lawb dab na. Peb cov kev cai peb ib txwm coj, poj koob yawm txwv ib txwm qhia peb coj tias kab li kev ntseeg dab qhuas los rau cov kab li kev ntseeg dab Vajtswv dab Yexus. Puas tau hnov cov ntseeg no kev cai dab qhuas los thuam cov coj Yexus? Tsis muaj li. Nyob hauv ntsej muag tau xaiv hauv no mas tsuas hnov cov ntseeg Yexus ntseeg Vajtswv no mas thuam cov qub kev cai no tuag nthi xwb. Pom luag tso ua neeb los thuam, pom luag tso dab tsi los thuam, ua li puas muaj neeg thuam nej? Cov ua kev cai qub no tsis tau muaj ib tug thuam txog nej cov coj kev cai Yexus, ntseeg dab Yexus, ntseeg dab Vajtswv. Cov ntawd thiaj tseem tseem yog dab Ntxwg Nyoog dab qus, yus mus muab luag niam luag txiv los ua yus niam yus txiv mas thiaj tseem tseem mos. Es nej cov Hmoob lawb dab no na, kuv tus no na lawb dab da dej tas tib si na, kuv twb tsis quav ntsej na. Qhov tseeb yus niam yog yus niam, yus txiv yog yus txiv, yus poj yus yawm yog yus poj koob yawm txwv thiaj yog yus caj yus ces. Yog vim li cas koj thiaj muab niag mab dawb no los ua koj niam koj txiv, ua koj poj koj yawm na? Es peb ua neeg yuav tsum xav kom zoo zoo thiab, yus pheej yuav mus rhuav tshem yus ib txwm yog Hmoob, yus noj mov Hmoob, yus yug Hmoob los muab qaib muab qe hu yus, nim no yus loj tuaj yus tiav txiv tuaj yus mus kawm luag kev cai los yus rov qab los rhuav tshem muab yus cov hlawv pov tseg. Puas yog neeg? Tsis yog neeg. Ntuj yeej tsim los ib haiv neeg nyias muaj nyias kev cai coj. Ntuj tsis tau tsim los hais tias kom sawv daws mus ntseeg Yexus. Tus neeg Israel kiag Yexus txev neeg kiag twb tsis ntseeg Yexus na. Es yog vim li cas nej pheej yuav mus rhuav tshem peb cov kev cai ua luaj thiab na? Nej tus xib hwb Txawj Teev, tus xib hwb Txawj Ntxeev no na, kuv twb saib tsis taus nws na, nws kawm tiav xib hwb los nws hais lus cuam tshuam saib tsis taus peb cov kev cai na. Nws yog phev Hmoob na, es nws tseem hais lus cuam tshuam Hmoob na, kom xav qhov no xwb los mas. Es kuv twb saib tsis taus nws na, tab sis kuv twb tsis tau cem na, kuv cem nws tib leeg xwb kuv twb tsis tau cem tag nrho cov ntseeg na. Es peb ua neeg nyob no tus twg ua nej hais tus ntawd xwb. Tsis txhob muab rhuav tshem rau lub ntiaj teb no. Kuv tsuas cem xib hwb Txawj Teev no kuv tsuas cem nws tib leeg. Kuv tsis tau cem tag nrho nej cov ntseeg Yexus thiab cov tsis ntseeg thiab cov ntseeg uas dab Yexus thiab dab Vajtswv kuv tsis tau cem nej, kuv tsis tau cem sav, kuv cem Txawj Teev tib leeg xwb los sav. Peb ua neeg nyob yuav tsum coj zoo thiab. Yus ntseeg hom twg luag ntseeg luag lwm hom, yus txhob mus thuam luag. Tus twg tsuas yog tsis ntseeg li nej ces yog dab Ntxwg Nyoog tag nrho xwb, nej tus thiaj yog Vajtswv. Vwm ua luaj li nej. Kuv yuav qhia rau nej na, nej cov txiv neej na, nej mus hle loo ris ces nej cov me nyuam tus Vajtswv coj nto ntawd, nej tus poj niam hle hlo ces nej cov me nyuam lub ntuj ceeb tsheej luag ntxhi ntawd xwb los mas. Kuv qhia nej no na, lub ntsiab yog qhov no xwb. Dhau qhov no mus lawm, Vajtswv ntuj tawg txhua yam nyob ntawm nej lub qhov ncauj rau xwb na. Kuv qhia rau nej na, txij hnub no mus kom tseg thiab, nej txhob rhuav tshem cov coj kev cai qub uas tseem niaj hnub ua neeb ua yaig, tej ntawd luag txoj kev ntseeg luag ua cas luag lwb, txhob mus thuam thuam luag. Luag ib siab ob qig luag muaj cob mus rau luag poj koob yawm txwv, luag xa cov nkauj cov txiv xaiv cov dab tsi whatever, luag hais mus rau luag seem, luag tsis hais rau nej seem, nej txhob mus thuam thuam luag. Luag ua neej nyob mus txoj kev twg luag muaj su ntim, tuag mus nruab yeeb lawm, luag yuav tsum cob hais tias kom muaj su rau nws ntim. Nws tsis zoo li nej ua neej nyob ntim su tab sis tuag tsis ntim su kawg tshaib plab na, qhia rau nej li ntawd. Es txij hnub no mus kom txhob thuam neeg thiab nej cov coj kev cai Yexus na. Es no kuv hais thuaj pais rau sawv daws li no. Ces kuv muab lub sij hawm tso li no rau nej, kuv yuav hais npau taws npaum li no tab sis mas tsis yog kuv ntxub sawv daws kuv hais, kuv hais kom tseg txoj kev rhuav Hmoob xwb. Es kuv hais li no rau nej xwb xav tias sawv daws yuav to taub na. Es ua nej sawv daws tsaug, peb mam sib ntsib lwm lub sij hawm os. Yog tus twg ho tsis txaus siab, direct hu rau kuv na, kuv yog Tsav Xeeb, xeem Hmoob Lis na. Nyob hauv ntsej muag taug xaiv lub npe hu yeej sau Tsav Xeeb na. Es kuv hais li no rau nej xwb.